Aleluja džilaba sare, okolese so avela. Odoja tumenca srednjenca. I dok phenđa pori, vodinena amen ano slavljenje. Tumen ađahar bešindoj sa šunjen. Vaćer te Devlese sose ljan ani khanđeri. Vaćer te Devlese slobodno. Aleluja. Am phanda amare čha. O Duh Sveti ine rat maškar amende. Aleluja. Aleluja. Devla, tuće pripadini hvala, slava. Devla, milostiklo baro Del. I rat molinava tut, Devla, te blagoslovine te narodo. E rat, Devla, molinava tut, Devla, to duh te čhore upreder to narodo, Devla. E rat molini tut mi duša. Svakoja potreba, Devla, kola me phralja, me phenja le, Devla, šun kroz o milost tlo i dotaknin. Devla, uzdrmin lengre vile. Te šaj, Devla, te verujnen, te len to lafi i te živinen palo leste. Isusesoro anav. Šaj sare te vaćere jekh baro amin. Slava e Devlese, nešto slabi nje le maj sa dva amen. Šaj de baro aplauzo amare Devlese. O Devel i silno, o Devel i moćno. I tumen e rat hinjen ko jekh pravo than. Šaj ljan talo jekh teret. Me verujnava da ekva lafi oto Devel. Jer me na planirinđum te pričinav. Ali mangava te ohrabrinav tumen. Šaj ljan preumorno. Šaj alo će sa prekalo šero. Na džane so te ćere. Brinine. Sikirine tut. Phenim, phrala. O isceljenje e Isusesoro vasta. Ako slučajno injan namborme, o rat Isusesoro dželo ko krsto, da bi tu i me ova iscelime. E rat prihvatin adava. E rat prihvatin adava ani jekh vera. Previše injan umorno. I čak avela će ani godi da mora te dža će ćhere, jer tu više našti izdržine. Ako tu injan jekh adalestar, šun so phenela i Biblija. Dođite k meni, svi koji ste umorni i pod teretom, i ja ću vam dati odmora. Phenin, phrala. O Isus vičini tut. O Isus vičini tut, phenela: Tu kova injan umorno, ava kora mande, phenela, i me ka odmorinav tut. Adalese so e Devle isi misle kola amenđe odgovorinena. Ako tu phenđan: Devla, me akava pharipe mukava tuće ano vasta. A ov phenela: Ali me ka odmorinav tut. Ka lel taro adava pharipe. A ka del tut jekh mir. Mir ano vilo, mir ani duša, mir ani porodica. Jer so O Isus i o mir. Tu upravo e rat aljan. Upravo e rat aljan ano ćher e Devlese. Devel kova i pherdo ljubav. Devel kova dinđa pes radi tuće, maje, te ova oslobodime oto sa. Oto svakova problemi, oto svakova greh, oto kova sa so tut pritisnini. Ali Biblija phenela: Slavinen ma i ked injen ani nevolja. Adalese ana tu šta, mre phrende. Esavke save injam talo e teret, talo problemija, tali poteškoća, an te slavina amare Devle. Vaćer te Devlese so će potrebno. Jer i Biblija phenela: Sa so ka roden ma ano anav, me ka dav tumen. Adalese molini tumen o phral. Dok o phralja vodinena amen ano slavljenje, ov adava kova ka phrave to vilo, ka phrave to glaso i ka slavine e Devle. Slava e Devlese. Aleluja. Motheli baro zoralo hem but moćno, nane so našti te ćerel. Motheli baro zoralo hem but moćno, nane so našti te ćerel. Motheli baro zoralo hem but moćno, nane so našti te ćerel. Motheli baro zoralo hem but moćno, nane so našti te ćerel. Ani početak ov sa stvorinđa, po lafi meklja, pa e phuv postaninđa, bičhalđa o pani, pa ćerđa sa nebo, o more phravđa, leso narodo nakhlo. E čhavoreja e džine peravđa, o Jošua kirđa, sa o ziđa pele, o čuda akala e Devle slavine, dal tu mangea pa te sumnjine. Motheli baro zoralo hem but moćno, nane so našti te ćerel. Motheli baro zoralo hem but moćno, nane so našti te ćerel. Motheli baro zoralo hem but moćno, nane so našti te ćerel. Motheli baro zoralo hem but moćno, nane so našti te ćerel. Iako grešna olese vredina, e čhave bičhalđa te živini ki phuv, e namrmeni iscelinđa, o korore dikhle, o bange phirđe, sare oslobodime. Ko krsto đelo, oto grobo uštino, o greh pobedinđa, te spasini amen. Ko nebo đelo i ov uvek avel, leso lafi čače, ako sumnjine, šun ma me so ka phena. Motheli baro zoralo hem but moćno, nane so našti te ćerel. Motheli baro zoralo hem but moćno, nane so našti te ćerel. Motheli baro zoralo hem but moćno, nane so našti te ćerel. Motheli baro zoralo hem but moćno, našti te ćere. O Del o Sveti Duho, Del o Dad, o Del o Čhavo. Jekh plus jekh plus jekh ćerela jekh. O Del o Sveti Duho, Del o Dad, o Del o Čhavo. Jekh plus jekh plus jekh ćerela jekh. Mo Del i baro, zoralo hem but moćno, nane so našti te ćere. Mo Del i baro, zoralo hem but moćno, nane so našti te ćere. Mo Del i baro, zoralo hem but moćno, nane so našti te ćere. Mo Del i baro, zoralo hem but moćno, nane so našti te ćere. Aleluja, Isus. Aleluja. Šej daj te slavina amare dživde. Aleluja, Isus. Aleluja. Kad aven o nevoje, amen te srušinen, o Devel amenđe oborini pe. Kad aven o nevoje, amen te srušinen, o Devel amenđe oborini pe. Amen pobedinđam e molitva. Amen pobedinđam e Isuseja. Aleluja, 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 pobedinđam. Aleluja, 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 pobedinđam. Aleluja, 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 pobedinđam. Aleluja, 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 pobedinđam. O nevolje te meke e vasta e Devlese, jer o Devel amenđe borini pe. O nevolje te meke ko vasta e Devlese, jer o Devel amenđe borini pe. Amen pobedinđam, aleluja, vičijam. Amen pobedinđam e Isuseja. Aleluja, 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 pobedinđam. Aleluja, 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 pobedinđam. Aleluja, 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 pobedinđam. Aleluja, aleluja, pobedinđam. Aleluja, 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 pobedinđam. Amen. Amen. Haleluja, Isus. Haleluja. I avdive, Gospode, trđova, Gospode, angle te naveste. I ponizno mos, Gospode, molina tu, Gospode, te vodine, Gospode, ki akhanđeri, te vodine, Gospode, phraljen kola bašalena i kola džilbena, Isuse. Blagoslovin amen, Gospode, blagoslovin, Gospode, te narodo, blagoslovin ki akhanđeri, Gospode, blagoslovin, Gospode, amen, Gospode, kola vodina. Neka to Duh izlini pe, Gospode. De amen ti sila, de amen ti slava, Gospode Isuse Hriste. De amen ti sila, Gospode, to Duh, Gospode, neka izlivini pe amende. Haleluja. Oprostin amenđe, Gospode, i blagoslovin, Gospode, amare ćhera, amare unukonen, amare čhaven, Gospode, sa soj blagoslovin, Gospode. Blagoslovin, Gospode, i e narodo. Haleluja, Isus. Haleluja, Isus. Neka ovel Tuće ki slava, Gospode, amenđe ko blagoslov. Neka ovel to nav blagoslovime i uzvišime. Haleluja, Isus. E Isusese, e Isusese, e Isusese živina. E Isusese, e Isusese, e Isusese živina. So puče phrala, so me ćera, ki khanđiri, sose me džala. Šukar džane, ov so ćerđa, poradinđa, amen spasinđa. Sare amen but grešna injom, lese to drom, a te našinjom. Alo Devel, upro leste muklja sa amare grehija. Alo Devel, upro leste muklja sa amare grehija. E Isuse, Isusese, e Isuse, Isusese, e Isusese živina. E Isusese, e Isusese, e Isusese živina. Ajde tu phrala, o Devel tut vičini, te dikhe samo, o Devel tut volini. Zbog maje tuće, ko kašli isinđa, lesro kamnite, amen izbavinđa. Sare amen but grešna injom, lese to drom, amen našinjom. Alo Devel, upro leste muklja sa amare grehija. Alo Devel, upro leste muklja sa amare grehija. E Isusese, e Isusese, e Isusese živina. E Isusese, e Isusese, e Isusese živina. Haleluja, Isus. Haleluja, Isus. Haleluja, Isus. Haleluja, Isus. Isus, hvala će da šaj te vaćera da samo tuće živinaja, Isus. Devla, da šaj te phena da tu injan amaro Devel, da tu injan amenđe sa. Devla, savi privilegija adava da šaj te pričina Devlea, kova stvorinđa o sveto, kova stvorinđa sa so postojini. Hvala će, Isuse Hriste. I me molinava tu kava dive, Devla, te blagoslovine me phenjen, me phraljen, kola prisutna, Devla, avdive kate i kola nane prisutna, Isuse Hriste. Te blagoslovine, Devla, sar kase valjani iscelenje, Devla, tu iscelin, Isuse, molinaja tut. Devla, koj ano muke, ano problemija, Isuse Hriste, amen džana da tu injan amaro Devel i da hinjan rešenje za svako amaro problem. Rodaja tut, Devla, avdive, te izline tlo Duh Sveto upreder amende, Isuse Hriste. Rodaja tut, Devla, jer tu injan amaro Devel, amaro Isus. Haleluja. Aleluja, Isus. Šaj te čhova ko obožavanje, jekh jadžri vaćeri: Mo vilo me ka dav. Aleluja, Isus. Ajde da e rat, makar e rat, te bistra sa amare problemi, amare muke. I ajde amaro vilo te pripadini samo ko Devel. Ali samo e rat, pokušin ava. Ma dikh ko bešela uzal tute. Molin e Devle, rode o duha te, e sila te. Aleluja. Mo vilo me ka dav e Devlese. Mo vilo me ka dav e Devlese. So ćerđa čudesija me ćereste. So ćerđa čudesija me ćereste. Ava, Duše Sveti, haleluja. Haleluja. Izlin tu, Duše Sveti, haleluja, Isuse. Haleluja. Haleluja, Isuse. Mo vilo me ka dav e Devlese. Mo vilo me ka dav e Devlese. Dikhe ma, šune ma, džilava olese. Dikhe ma, šune ma, džilava olese. Aj, khanđeri gana sare. Aleluja. Amen panda amare čha. Džilavđam jekh predivno džilim koja phenela: Mo vilo me ka dav e Devlese. Phenim, phrala, o Devel na mangela to mrvalipe. O Devel na mangela tutar ništa. O Devel mangela samo to vilo. I rat. O Devel džanel dali tu to vilo čače dinđan e Devlese. Ako tu tlo vilo dinđan e Devlese, onda, phenim, phrala, mangava te vaćerav čače jekh, onda tu injan bahtalo manuš. Jer o Isus tuja. Adalese samo so tu uklovilo, muke oleste. Aver stvarja nane bitna ano životi. Kobor i o zajedništvo e Devleja. I tu Isusese, kova phenela da na injen lesre sluge. Phenela tumen injen mle prijatelja. Ako tu te prijateljes Isusese, de to vilo, ma dara. Ma dara, ov ka ikali tut o svako problemi, ov ka ikali tut o svako finansisko situacija, ov ka lel tut svako bolest, adalese so ano Isus i sila, ano Isus i snaga, ano Isus sa okova so valjani tuće i maje, phenen, phrala. Slavi te Devle, rode te Devlestar, i ka dikhe jekh pobeda tuće ano životi da ka avel. Aleluja. Aleluja. Jekh anđeli vaćeri sila e Devlesiri. E sila e Devlesiri athe. Rode Devle, e rat, o duh athe. Samo adžićeri tut te mekol le andre ano plo životi. Aleluja, Isus. Aleluja, Isus. I sila e Devlesiri keda avela, sarlen andral mo životi thovela. E Devlesoro anav cidela mandar sa. I sila e Devlesiri keda avela, sarlen andral mo životi thovela. E Devlesoro anav cidela mandar sa. Ni balva, ni bršin keda avela, te vastendar našti cidel ma. Tu sar dar but karavea, me tut manga. O lafi e Devlesoro phenela, Dela apostolska 16, radini pe oto Pavle em oto Sila. I o lafi e Devlesoro phenela sar Sar počinde te džan, phenela, ani khanđiri, ani sinagoga. I palo lende avela jekh džuvli, i Biblija vaćeri da adija džuvli ine le katara, phenela, dikhja o budućnost. I oj dželi palo lende, phenela, dobor ine le uporno, phenela o lafi e Devlesoro. I onda o Pavle jekh momenti irini pe prema late. I phenela laće: E Isuseseno anav oslobodinava tut, phenela, oto adava duh kova zabludini tut, phenela. Nakon adaleste o Pavle hem o Sila perena ano zatvori, phralen, phene. Phenela, ine le predvečno vreme kote o Pavle hem o Sila lele te molinen, lele te slavinen e Devle. I sar ine le ani najbari tamnica phandle oto jevkar, i tamnica, phralen, phene, o lafi e Devlesoro vaćeri, e dobor jako uzdrmisali. Da o okovja kola ine le, o lanci kola ine le, pele olenđe oto vasta. So mangava akale te vaćerav? Akija džili phenela i sila e Devlesiri keda avela. Upravo šunđen so ćerela i sila e Devlesiri. I sila e Devlesiri oslobodini. I sili sostar te oslobodini tut i sila e Devlesiri. Akava i o pravo momenti te vičine i sila e Devlesiri. Amen. Tuće ano životi. Aleluja. Ako šenđa i sila e Devlesiri, okovja kola i jaka, silna te peren. oto Pavle hem oto Sila. Ako šunđa i sila e Isusesino nav, te oslobodini e džuvlja koja ine le gatara. Ov sigurno da svako jekh problemi, svako jekh bolest, svako jekh pharipe kova osetine upra tute, svako jekh dijagnoza koja o doktori vaćerđa će, akava momenti, ako vičinđan i sila e Devlesiri, ka oslobodini tut. Amen. Adalese vičinen i sila e Devlesiri akava momenti. Aleluja. I dok o Dauro vaćerđa oti sila e Devlesiri. I sila e Devlesiri vazdinđa e Lazare andro grobo. I sila e Devlesiri vazdinđa e Tavita oto mulo than. I ano duh maj osetinđum so o Devel vaćeri maj. Da neko isi maškar amende osobe, kola borinena pe te čhaven o cigarja te na pušinen više. Phenin phrala, ako tu verujne ano adaja sila e Devlesiri, o Devel ka cidel taro adava. O Devel ka cidel taro adava. I sila e Devlesiri promenini manuše. I sila e Devlesiri promenini o karakteri. I sila e Devlesiri oto čor manuš ćerela le te ovel najpošteno manuš. I sila e Devlesiri promenini tut, man, sarinjen. I sila e Devlesiri oto alkoholičari manuše ćerela te ovel propovedniko. I sila e Devlesiri sa ano životi. Adalese rat roden i sila e Devlesiri te dotaknini tumen, tumara porodica, te promenini tumen sa. Isusesino nav. Aleluja. I sila e Devlesi keda avela, sar len andral mo životi thovela. E Devlesoro anav cidela mandar sa. I sila e Devlesiri keda avela, sar len andral mo životi thovela. E Devlesoro anav cidela mandar sa. Mi barvali brši keda avela, te vastendar našti cidel ma. Tu sar dan man ma but garaveja, me tut manga. Dobrodošao, Gospode, ijan. Dobrodošao, Duše Sveti. Izli tu ano amende, Gospode. Neka ti sila, Gospode. Aleluja, Isus. Aleluja, Isus. Aleluja, Isus. Aleluja, Isus. kerđovav te silaja. Devla, bičhal to Duho akana, te kerđovav te silaja. Mangav, Devla, to Duho te vodinel ma. Mangav, Devla, to lafi te sikavel ma. To lafi te pomažinel ma. Mangav, Devla, to Duho te vodinel ma. Mangav, Devla, to lafi te sikavel ma. To lafi te pomažinel ma. To lafi te pomažinel ma. Devla, bičhal to Duho akana, te kerđovav te silaja. Devla, bičhal to Duho akana, te kerđovav te silaja. Mangav, Devla, to Duho te vodinel ma. Mangav, Devla, to lafi te sikavel ma. To lafi te pomažinel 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 ma. Aleluja, Isus. Aleluja, slava tuće. Devla, to Duho rodaja, Devla, ti sila rodaja, Isuse Hriste, akava trenutko, Devla, te ispunin amen, Devla. Amen zahvalinađe za akava trenutko da dinđan amen, Devla, akava dive da stvorinđan le te ova tujar, Devla. Zahvalinađe da zaštitinđan amare porodicen, Devla. Amen, Isuse Hriste. I Devla, akava trenutko rodaja više tari sila, tari slava, kle Isuse. Najpre rodaja to carstvo nebesko hem ti pravda, palo klo lafi, Isuse Hriste. I sako ostalo so amenđe potrebno da tu ka de amen, Isus. Molinava tu, Devla, te ispunine akava trenutko, Devla, me phralen, me phenjen, sar koj akate, Devla, i koj nane, Devla. Ispunin, Devla, te duhoja. Blagoslovin, iscelin, oslobodin, Isuse Hriste. Sar kolo, Devla, nemoćno, slabo, Devla. Tu iscelin, Devla, rodaja to rat. To rat moćno, silno, kote isi amen isceljenje, Devla, isi amen ozdravljenje. Rodaja tu, Isuse Hriste, te ispunine amen. I te vodine nadalje i služba, Isuse Hriste. Tuće ko anav molinđum sa akava, Devla. Amen. Šaj te biša. Devleja, barvalo sinjum e Devleja, barvalo sinjum, barvalo sinjum e tagareja. Barvalo da si mo lačho, kaj verno, leste arakjum e večno životo. Barvalo da si mo lačho, kaj verno, leste arakjum e večno životo. Barvalo sinjum e dadeja, barvalo sinjum e dadeja, barvalo sinjum, barvalo sinjum e tagareja. Barvalo sinjum e dadeja, barvalo sinjum e Devleja, barvalo sinjum, barvalo sinjum e tagareja. Slava e Devlese. Ine amen divno slavljenje, kote stvarno me maje ano anav šaj te vaćerav, da osetinđum i jag i sila e Devlesiri. Da dživdo Devel isi amen. I kana ka pričinava rik ko bugarski. Искам да се извинявам за семейство Булбул. Брат Артин е требал да идва днес с нас, да превежда, ама не знам какво стана, болен ли е. Тази служба нема да може да разбирате. Amen. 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 Isi ma jekh tema te podelinav tumenca, verujnava da ka ovel ko blagoslov sarijenđe amenđe. Te džala da ri za olen. Može li da idvaš pri njih? Da. Super. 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 Okej. O čhavore ko 10 čas. O ključo, Kadrija, ki Marija. Okej, spremna li injam? Isi ma jekh veoma zanimljivo tema te podelinav tumenca. Avdive radinaja Jakovljevo poslanica, Novi Zavet, ko na džanel. Druga glava, radinaja oto 14. do 26. stih, kote radini pe oti vera hem oto delija. To jest, ka pričina oti dživdi vera. Avdive, phralalen, phenjalen. I me verujnava da kava i jekh oto najpoznata, ali često, najčešće pogrešno svatime tema ano Novi Zavet, adava i o odnos maškiri vera hem maškaro delija. Sa god but jako injum, šaj te smanjine malička. Ja. Ani crkveno istorija dikhaja da često vodinđa pe rasprava dali amen sar hrišćanja spasina amen sa i vera, hem dali o delija amenđe potrebna. Akana. Sar akana o Pavle, ano jekh deo ani Biblija vaćeri, da na spasina amen palo delija, da ne bi niko hvalini pe, dok o Jakov ani kija poslanica phenela da amen na opravdina amen samo sa o delija, već kroz i vera. Phralalen, phene. I onda avaja dži adaleste te dikha da o lafija kola vaćeri o Jakov uopšte nane protiv o evanđelje. Naprotiv, adala lafija dikhaja da dena pobari dubina ano lafi e Devlesoro, o Jakov na pričini amenđe način sar manuš dobini nevo životi, već pričini amenđe sar jekh pravo dživdi vera šaj te prepoznatina ano jekh hrišćanin. I živinaja ano vreme kote but džene pričinena oti vera, ali hari džene živinena adija vera, phralalen, phene. Živinaja stvarno ano pharo vreme. I o Devel mangela nežno, i vičini amen, te ova svetlost koja dičhola. Hem te ova olon, phralen, phene, kova dela ukus, hem te ova vas uvek kova ka pomožini. I avdive zaedno ka nakha kroz akava odlomak i ka dikha da i pravo vera nane samo te klimina šerea, da hem amen. Da nane dijek emotivno iskustvo, ka dikha da i vera uvek dela plod. Jel vera koja na deluini, adava i muli vera. Ali, da bi džaja dalje, mora te džana nesave stvarija oto Jakov. Ko inele o Jakov? O Jakov inele Isusesoro phral, o Jakov inele vođa ani Jerusalemsko khanđiri, o Jakov inele poznato pali praktično mudrost, hem inele poznato sa duboko posvećenost ano pobožnost. Kase pisinđa? Pisinđa zako rana hrišćanja, kola inele raseime maškaro narodija, but olendar inele ano nevolje, ano siromaštvo, ano progonstvo i hinele ano opasnost zapravo te bistren so značini ani praktika te pokažina amari vera. Trito stvaro, savi osnovno poruka tari akaja poslanica, da o hrišćanstvo valjani te ovel životi, a na samo lafi. O Jakov akate podvlačini jekh da i vera mora te ovel delotvorno. Džanen so značini delotvorno? Te dejstvujini. Te ovel autentično, te dičhol. Okej? Hem te ovel vidlivo, sar so phenđum. Ani dujto glava, o Jakov posebno bavini pe sa o problemi sa o vernici, kola tvrdinena da verujnena. Pazinen. Tvrdinena da verujnena, ali živinena potpuno jednako sar o sveto avrijal kova živini. Kreninaja sa o prvo stih. Phenela adžihar: Каква е корист, phenela, braćo moja, ako neko kaže da ima veru, a ne čini dobra dela, phenela? Može li takva vera, može li ga takva vera spasti? O Jakov već ko start, ano kava stih, razlikujini da i vera koja samo pričinaja oti vera koja živinaja, phralalen, phene. Na adalese so o delija na anena spasenje, već adalese so ked nane delija amenđe ani vera, zapravo otkrinena da ano amende nane pravo vera. Isto adžahar, sar jekh kaš, ked na dela plod, adava kaš zapravo otkrijini da ili namborme, ili mulo. Isto adžahar, i vera bizo delija pokažujini da amen samo injam ko lafi, a ko realnost zapravo adava na injam. I o Devel, avdive man hem tut, vičini amen amari vera te pretvorina la ano korako, phralalen, phene. O Devel na rodela savršena delija. O Devel na rodela amen te ova savršena. Džanen li so rodela o Devel? O Devel rodela vilo kova ka ovel poslušno olese, phralalen, phene. I odavdive šaj te počina te ćera konkretno šukar delija. Delo kova ka potvrdini amari vera, phralalen, phene. Ked valjani te pomožina, te ohrabrina ili već te poslužina nekase. Džaja dalje. 15. do 17. phenela amenđe adžahar. Ako su neki brat i sestra neodeveni ili ako oskudavaju, phenela, u svakodnevnoj hrani, a neko od vas im kaže, phenela: „Želim vam sve najbolje, ugrejte se i nasitite se“, phenela, i ne date im ono što im je potrebno njihovom telu, phenela, kakva je korist od toga? Čitinđum o 15 hem o 16, o 17 ka dikha kasnije. Akate o Jakov dela amen jekh praktično primer. Phenela, ako amaro phral ili amari phen nane olen so te han, nane olen odeća, nane olen obuća, i neko amendar phenela lenđe: „Džan ano mir, tačoven em oven čale.“ A na del len okova so i olenđe potrebno, phenela, savi korist isi oti dija vera? Ako me hem tu, sar vernici, sar hrišćanja, Dikhaja da amaro phral ili amari phen nakhela kroz jekh teško vreme. Na primer, nane nekas dovoljno hrana, nane ole dovoljno pare te pokrini ple računja, ili lengro čhavo namborme, ili na džanav savo primer pana te lav. Nane dovoljno, phrala hem phene, samo te phena lenđe: ićer tu, o Devel ka pomožini će. Praktično primer bi ovela ano sa akava: phere jekhesa namirnica i legarea, dea. Platine jekh računi, ako džane da to phral, ti phen ani potreba, pomožine le novčano, ponudine prevoz, ako džane da te phralesre čhave, te phenjakre čhave namborme, nane prevozno sredstvo, ponudine prevoz. Ako džane da to phral, ti phen, a o slučaj adava uvek akate ani Berlin, nane kaj te čhava amare čhaven, nane ko te pazini amare čhaven, džaja i pazine te phralesre čhaven, te phenjakre čhaven, odvojine vreme, stvarno te pomognine. Jasno poruka koja o Jakov mangela te vaćeri amenđe oto kala stihija, phrala hem phene, te na ova samo šukar ko lafija, nego konkretno te pomožina amare phraljen hem amare phenjen. I akala primerja so dinđum khuvena ano srž za svakodnevno hrišćansko životi. Akava i srž oto hrišćanstvo, te pomožina. Te pomožina. Prazna lafija, but i jeftina lafija. Ked nekase phenea ka ćera ađahar, ađahar, a na ćerea, adava i but prazna hem jeftina lafija. Ali ked pokažine o pravo ljubav tle phralese, tle phenjaće, phrala hem phene, adava koštini. A džanen li sar koštini? Vreme, pažnja, žrtva. I adalese phenela o Jakov, onda zaključini ano 17. stih, namerno na čitinđum o 17. stih, phenela: Tako i vera, phenela, ako nema dela, je mrtva, phenela, sama po sebi. Akava džanen li so značini, phralalen hem phenjalen? Da i vera nane namborme, nane slabo, muli. So značini muli? Nane vera. Nane vera. A sare amen prihvatinđam Isuse, phenđam lese da. Ako na ćera asavke stvari, adava značini da i vera amari muli. Nakhaja dalje. 18. stih phenela amenđe ađahar. Inače, phenela, neko bi mogao da kaže: Ti imaš veru, ja imam dela. Pokaži mi, phenela, svoju veru bez dela, a ja ću ti po delima pokazati svoju veru. E akana. O Jakov mangela te pokažini akate da i vera nane samo ideja ili razgovor, već vidljivo stvarnost. So značini vidljivo stvarnost? Okova so tu ćerea, o narodo dikhela. O narodo dikhela, phralalen hem phene. Vidljivo stvarnost, phenela akate, koja o manuš živini. Nane dovoljno samo te phene da me hem tu verujnaja. Nane dovoljno. A džanen li sose? I pravo vera, ked injam prava vernici, prirodno anela delo. Prirodno anela delo. I vera, nuimkli, dičhola palo način života. Savo životi ćeraja me hem tu? Premalo adaleste dičhola amari vera. Dali injam primer, dali injam slika Isusesiri? Premalo adaleste dičhola. O dela, phenela, o dela dokaz da okova so isi tut ano vilo. Znači, ako isi tut i vera ano vilo, o delija i dokaz oto adava. I akava stih, phralalen hem phene, nane kritika, već poziv te živina slobodno životi. O Jakov akate ohrabrini amen, phralalen hem phene, te na akhara amari vera sar teret, te ovel amenđe nešto pharo. Na. O Jakov akate phenela amenđe, amari vera te ovel amari snaga. Te na dokazujna amen avre lafonenca, phenela amenđe, nego kroz o mirnost, kroz o ljubaznost, phralalen hem phene, kroz o vernost. I možda but puti ćerđan nešto sitno i tu smatrinđan da adava nane delo anglo Devel. O Jakov akate mangela te sikaj amen da ako amare dela nane ogromna, te na brinina, phralalen hem phene. Jer svako tikoro stvaro kova čininaja iz ljubavi nekase, pokažini amari vera. Svako jekh tikoro stvaro pokažini amari vera, phrala, phene. Bog ne traži savršenstvo. Pamtinen akava lafi, adalese so ka ovel ma više puti ponovime ano propoved. O Devel na rodela savršenstvo. O Devel rodela iskreno vilo. Kova dikhela pe kroz svakodnevna tikore koraci amenđe ano životi. Praktično primer. Zamislinen duj manuša. Osoba A phenela: Me verujnava ano oproštaj, vaćeri. Ali ked neko pogrešini prema oleste, holjani, ogovorini, prekinini svakova kontakt. Dujto osoba, osoba B, na pričini but oti vera. Znači, na pričini but oti vera, ali ked neko pogrešini prema oleste, terđola, lela vazduho, udahnini, oprostini i pokušini ponovo. Koja osoba oto akala duj so phenđum pokažini pravo vera? Osoba B. Nane adalese so i osoba B savršeno, nego adalese so olakere delija but poglasna nego lakere lafija. Lakere delija but poglasna nego lakere lafija. I ače jekh praktično primena, sarinenđe amenđe, verujnava da ka služini ko blagoslov, sar šaj te živine akava 18. stih već odavdive. Ka ćere ađahar. Birine jekh oblast tuće ano životi, kote mangea kli vera te ovel vidljivo. Razuminđen so vaćerđum? Birine jekh oblast, jekh deo tuće ano životi, kote mangea kli vera te ovel vidljivo, okej? E, akana, na primer, strpljenje, oproštaj, velikodušnost, disciplina, molitva ili kle radna navike. Ili ti aver dijekh primer kova nane navedime akate. Znači, birine tuće oto oblast. Ćerea prvo tikoro korako. Ako radini pe oto oproštaj, bičhalea poruka te pomirine tut adala osobaja. Ako radini pe te pomožine, te ove velikodušno, pomožin nekase bizo te očekujine te irini će adava. Okej? Ako mangea te ove nekasa, to jest, ako mangea kroz i molitva te pokažine adava, odvojin 5 minuća za kli molitva. Sledećo stvaro phenela: poslušaj umesto da odbranbeno se postaviš. Phenela, angleder so ka postavine će gard, phenela, prvo poslušin. Šun so mangena prvo te vaćere će. Trito stvaro phenela, te nastavina adava sa te ponovina, i onda amare delija ka postaninen, phrala hem phene, prirodno plod tari amari vera. 19. stih vaćeri amenđe ađahar. Phenela: Ti veruješ da postoji jedan Bog. Dobro činiš, phenela. Ali i zli duhovi, phenela, to veruju i drhte. Dikha jekh dramatično primer. Phenela, tu verujnea da jekh Devel, phenela, i šukar stvaro, phenela, ćere, ali, phenela, o benga isto adava verujnena. O Jakov džane so mangela kate te vaćeri amenđe, phralalen, phene. Da samo i vera nane dovoljno. Da i pravo vera pokrenini e manuše ko delo. Phenela, dikh, čak i o, phenela, o demonja džanen da o Devel postojini, phenela. Ali adava lengoro znanje na menini o lengoro životi. O beng ćerela se ov so mangela, phralalen, phene. Na menini o lengoro vilo, na menini o lengere postupci so džanen. I pazinen so jekh ogromno stvaro, o benga but potačnije verujnena nego but manuša ano Devel. On džanen koj o Devel, džanen olestri sila, džanen koj o Isus Hrist. Zapamtinen jekh stvaro, ano Evanđelja ked čitinaja o Isus ked dželo ano jekh grad, i ked o bale ked pele sa ano pani. Ked dikhela o beng, so vaćerđa lese? Phenela: Isuse, pa dal tu ajan pre vremena, phenela, te frde amen, te kaznine amen. Zamislin, on džanen but bolje i sila e Devlesiri, phrala hem phene, nego me hem tu po dijevkar. I nane dovoljno amen samo te phena da amen verujnaja. I vera valjani te ovel vidljivo. Ano amaro ponašanje, ano amare odnosija, ano amare dela ljubavi. Akava stih na osudini amen, phrala hem phene. Akava stih amenđe i poziv. Akava stih na phenela tut nane tut vera. Akava stih phenela amenđe okova so već džane i verujnea, pretvorin ano životi. Pretvorin, phenela, ano životi. O Devel na rodela savršenstvo. Pamtinen akava lafi. O Devel na rodela savršenstvo, rodela iskreno vilo, kova pokušini te phirel prema o Devel. Čak i sa tikore koraci, čak i sa tikuri vera. Ako već isi tut vera, verujne da isi tut vera, akana i vreme te mekola te phirel. Akana i vreme te počine adala tikore koraci, te prohodini kli vera, phrala hem phene. 20. stih phenela amenđe ađahar. Hoćeš li dokaz, phenela, zaludni čoveče, da je vera bez dela jalova ili mrtva? Phenela o Jakov akate, ako tu tvrdinea da verujnea, a ništa, phenela, tuće ano životi na pokažini adava, phenela, adija vera, phenela, muli. Nane slabo, nane ranime, nane ano proces, nego muli. Zapravo, ako, phenela, tuće ano vilo postojini pravo vera, pa makar i tikuri te ovel, makar i tikuri te ovel, oj proizvodini bar nesavo pokret, nesavi promena. Pa makar i sitno te ovel, phrala hem phene. Ali, ako na proizvodini ništa, onda valjani iskreno te puča amen so zapravo amen verujnaja. Ako akava stih dukhala tut, adava značini da na injan mulo. Nego da o Devel mangela te vazdel tut. Adava značini da na injan mulo. Već o Devel mangela te vazdel tut. O Jakov na vaćeri akava stih da bi odbacini amen. Te pomislina da amen nane amen vera, nane amen delija. Već mangela te razdrmini amen, phrala hem phene. Te phenel amenđe pokrenin tut. Ma ov ačhov samo ano prazna lafija. Kli vera mora te živini, mangela te živini, ali našti dok terđovea samo, dok injan statično. O Devel, so najbitno, na završinđa manca hem tuja, phrala hem phene. Jel da bi završini o Devel amenca, amen ne bi osetinaja ni najtikoro peckanje ked bi čitinaja akava stih. Akava i poziv, oven sigurna. Akava nane presuda. Akava i poziv, phrala hem phene. I isi ma jekh šukar vest, da i dovoljno jekh tikoro stvarno, čačutno delo te počine te ćere, da bi kli vera počini te dišini, phrala hem phene. Dikhaja dalje so phenela amenđe. 21. stih do 24. Phenela, zar naš otac, phenela, Avraham, nije bio delima, phenela, opravdan, prinevši, phenela, svoga sina Isaka na žrtvenik? Vidiš li, phenela, da je vera sarađivala sa njegovim delima i da je vera po delima postala potpuna. Tako se, phenela, ispunilo pismo koje kaže: „Poverova Avraham Bogu, pa mu je to uračunato u pravednost.“ I tako bi nazvan Avraham prijateljem Božijim. Vidite li, phenela, da čovek ne postaje pravedan pred Bogom samo verom, nego i delima. Sledećo stvar o phenela o Jakov, da o Avram ine le opravdime sa delija. Ked anđa e Isake ki žrtva, jel adžikar? Ekna. O Avram na značini da ine le spasime so ćerđa akava delo. Značini da okova so ćerđa, dokažinđa da olesiri vera na ine le prazno, nego dživdi. Zamislinen akana o Avram ano 99 godine dobini čhave, i onda oto jevkaro Devel phenela lese mora te del le ki žrtva. I o Avram kroz pli dživdi vera em kroz plo delo ćerela adava čin, phrala hem phene. O Avram na samo da verujinđa e Devlese, već ine le verno e Devlese. Ov ponašinđa pe da o Devel verno čak i ano pharo momenti, čak i ked ine le nelogično, čak i ked ine le bolno, phrala hem phene. Dujto stvar o phenela, vera nije kompletna dok se ne poveže sa delima. O Jakov phenela da o pismo phenela ispunisalo ano Avram, adava čitinđam athe, phenela, poverova Avram Bogu, phenela, i primi mu se u pravdu. I onda, phenela, je to pokazao svojim delom. A dikhen sar, vera, delo jednako potvrda vere. Znači, vera hem delo potvrda vere. Adava i nešto so na odbini pe, phrala hem phene. Znači, nešto neodvojivo. Trito stvar, o Jakov akate phenela, vidiš li, phenela, da se čovek opravdava delima, a ne, phenela, samo verom. I onda phenela, adžahar. Nane samo zaradi spasenje, phenela, nego, ako phene da isi tut vera, phenela, a ništa, phenela, ano tlo životi adava na pratini, onda adava nane isto vera sar e Avrameso ine le. Ako phene da isi tut vera, a ništa adava na dokažini ano tlo životi, onda adava nane isto vera sar e Avrameso ine le, phrala hem phene. Neko možda mislini kana da o Devel rodela te ova sar o Avram. Na. O Devel na rodela esavki veličina te ovel amen. O Devel rodela samo e Avramesoro pravac te dola. O Devel na uporedini tut sa o Avram, ov na terini tut te prinosine najbari mogućo žrtva, sar e Avrameso terinđa. Phrala hem phene. O Devel vičini amen te ćera korako ano okova so amenđe već jasno so valjani te ćera. Znači, samo valjani te ćera korako ano okova so amenđe jasno so valjani te ćera. O Avram na postaninđa otac vere ano jekh dive. O Avram na postaninđa otac vere ano jekh dive. O Avram barilo i kroz o tikore koraci, a i kroz o bare koraci, phrala hem phene. I amen isto adžahar barjovaja. Korako po korako avaja dži o poslušnost. Dujto stvar, o dikhaja o Avram da ine le isto manuš. O Avram hovavđa, o Avram darandilo, o Avram but puti grešinđa, phrala hem phene. Ali svako puti irinđa koro Devel i nastavinđa. I adava i okova so ćerđa te ovel manuš sa dživdi vera. Nane o savršenstvo, nego upornost. Jekh lafi kova ani biblijsko škola ponovisalilo, maj nesar urezisalilo adava lafi ani godi. Jekh oto predavačija phenđa adžahar. Phenela, nane važno kobor puti perea. But považno kobor puti, phenela, uštea i nastavinea te dža anglal. Adava i but jako stvaro te ove uporno. Te ova uporna, phrala hem phene. 25. stih vaćeri amenđe adžahar. Isto tako, phenela, nije li se Rahava, phenela, bludnica, delima opravdala, phenela, tako što je ugostila uhode i zatim ih, phenela, uputila na drugi put. O Jakov birini jekh šokantno primer, akija džuvli na birinđa proroko, na birinđa svešteniko, na birinđa šukar džuvlja, primerno džuvli koja oti Biblija, već izaberinđa i Rahav. A i Rahav ani Biblija ine le prostitutka. Izvininen ko adava izražaj. Ali Biblija vaćeri adžahar. Sose o Jakov birinđa e Rahava? Dali šaj neko te pretpostavini? Da niko ne bi šaj ine te phenel, me na injum dovoljno šukar anglo Devel. O Devel man našti te upotrebini. Kasno maj akana. Mli prošlost man diskvalifikujini anglo Devel. Ako o Devel upotrebinđa džuvlja, oto najpurano zanimanje, phrala hem phene, koja ine le neverniko, koja ine le oto tuđo narodo, koja ine le sa loše reputacija, onda me hem tu ačhovaja bizo odgovor. Totalno ačhovaja bizo odgovor. I Rahav na ine ola savršeno vera, ali ine ola hrabro potez. Oj na džanđa dovoljno lafi e Devlesoro, na ine ola jekh baro iskustvo e Devleja, na ine ola moralno, na ine le besprekorno. Ali jekh tikoro korak ko poslušnosti, keda alo o vreme te ćerel le, ked spasinđa e uhoden pese ano ćher, opravdinđa la anglo Devel, phrala hem phene. Lakere delija potvrdinde da olakiri vera na ine le čuči. Verovala je da je Bog stvaran, phenela. Verujnđa da o Devel postojini. I adava pokažinđa sa konkretno čin. Zaštitinđa o uhode kola ine le bičhalde. I onda kate pisini ma e vera plus akcija jednako život. Vera plus akcija jednako život. Dikhaja e Rahavakri vera, lakri akcija, so dobinđa, ked napadinde, kasro ćher ine le jedino spasime, e Rahavakro. Jedino lakoro ćher ine le spasime. Znači, vera plus akcija jednako život. A vera bizi akcija, džanen li so značini? Smrt. Vera bizi akcija, smrt. Adija i celo logika, phrala hem phene, e Jakovesri. Phenđam da tli prošlost našti te diskvalifikujini tut anglo Devel. Ako o Devel šajinđa oti Rahava, oti prostitutka, te ćerel la te ovel džuvli tari vera. Ujedno i Rahava, ked laja te dikha kroz o Stari Zavet, oj deo oti linija, oto rodoslov e Isusesoro. Phenela o lafi e Devlesoro da i Rahava ine le e vozesri daj. I Rahava ine le e vozesri daj, a o voz ine le e Davidesro papu, o psalmista o David, ine le olesoro papu. A ked dikhaja kroz i Biblija, e Davidese oto pleme avela o Mesija, o Isus Hrist. So značini da kroz jekh prostitutka nastavisali i loza Isusesiri, phrala hem phene. Dikhaja da kroz adala delija alo Spasitelj ko sveto. So značini da mli hem tli prošlost e Devlese nane prepreka. E Devlese nane prepreka. Samo šaj ma hem tuće te ovel izgovor, ali e Devlese nane prepreka adava. O Devel na pučela tu so injan le. Na pučela tu so injan le, nego phenela, džane li so phenela o će Devel? Mange li, phenela, akana te šune ma. Dži mande hem dži tute ačhola. Dali mangaja te šuna e Devle? Me odlučinđum te šunav e Devle. Na džanav so te ovel, me odlučinđum te šunav e Devle. I o Devel ćerela divna stvari ma ano životi. Divna stvari ćerela o Devel ma ano životi. Dujto stvar o phenela, ne mora te džane sa, phenela, samo ćer okova so džane da ispravno. I Rahava na razuminđa sa. Ine ola samo jekh prilika i ćerđa okova so šajinđa te ćerel. Spasinđa o uhode. Možda amen but puti na razuminaja sa. Ali o Devel vičini amen te ćera so džana da ispravno. A me verujnava da džana, dovoljno injam bistra hem pametna te džana te ćera so ispravno. Jel, isto ani Jakovljevo poslanica 4:18, mislinava, ma ićeren ma ko lafi, phenela o lafi e Devlesoro da okola kola džanen te ćeren šukaripe, a na ćerena, greh ćerena. Jekh veoma tikoro stih, a veoma moćno. Veoma tikoro stih, a veoma moćno. O Devel rodela amendar isto te ćera, phralalen, phene, sar i Rahav so ćerđa. Na rodela savršenstvo, i Rahav na ine le savršeno, ali rodela pokret. I Rahav ine le ano pokret. Dikhaja kokore. Stih 26, phenela amenđe ačhar. Naime, Kao što je telo bez duha mrtvo, tako je i vera, phenela, bez dela mrtva. Akava i udarno stih ani kja glava. O Jakov koristini jekh veoma snažno slika. Ako šaj harička amenđe ani godi te zamislina akava. Phenela, kao što je telo bez duha, phenela, mrtvo, tako je i vera bez dela mrtva. O telo bizo duh izgledini sar telo. Normalno, telo izgledinaja. Isi amen telo, ali njam bizo životi, bizo večno životi njam. Isto ađahar i vera bizo delo šaj izgledini sar vera, ali muli. Tu šaj te klanine tuga te ani khanđeri kobor mange. Šaj te vaćere me verujnava, ali ako delo nane oto adava, sa i džabe. Phralalen, phene. Ako pučea tu so akava tekst značini maj avdive. Prvo stvaro so valjani te razmislina, dali šaj, dali mli vera samo ko lafi. Sose but manuša phenena, me verujnava ano Devel. Me džanav da o Isus Spasitelji. Me džava ki khanđiri. Ali o Jakov so mangela avdive te pučel amen kroz akija poslanica, sar adija vera dičhola tuće ano životi. Dali menini kle odluke? Dali meninđa akija vera kle purane navike? Dali i vera menini klo prioritet? Soj će ko prvo than? Savo prioritet manim tut isi ano životi? Jekh dživdi vera ano delo dičhola ađahar. Delotvorno vera dičhola ađahar. Brinine tu zako čorore manuša ani potreba. Oprostine o uvrede. Ćere šukar, čak i ked niko na dikhela tut. Deja to vreme, deja ti pažnja, deja te resursija, te pare, te financije, kote amen najosetljiva injam. Sa osetine tu sa o slaba manuša. Terđovea pali istina, čak i ked nane popularno te terđove pali istina. Ked nane moderno. Jekh delotvorno vera pese ano životi anela o plodovja e Duhesere. Ljubav, mir, strpljenje. Galatima 5:22, ko mangela neka čitini. Na anela delija samo formalno, nego delija ćerela iz ljubavi prema o Devel. Adava i jekh delotvorno vera. Dikhljam da e Avrame ine le teško poslušnost. Terinđa le o Devel ple čhave te del ki žrtva. I Rahav hine la rizično poslušnost. Sose ked bi otkrinel la, sigurno bi mudarena ola hem olakara porodica. I vera but puti, na but puti, i vera vičini amen uvek te manga, te oprostina okolenđe, kola čak ni oproštaj na mangle amendar. Isi li asavke manuša, da na mangle tar oproštaj, a ćerde će nešto ano životi? I delotvorno vera vičini amen te oprostina asavke manušenđe, phralalen, phene. Delotvorno vera Vičini amen te volina okolen kola povredinde amen. Delotvorno vera dela i keda čhilola harička ano vasta. Delotvorno vera služini bizo priznanje. Akala delija sa so navedinđum, phralin, phene, na spasinena amen. Ali džanen li so ćerena? Jekh veoma važno stvar. Pokažinena da o Isus Hrist živini ano amende. Pokažinena da o Isus Hrist živini ano amende. Mora te džana da i vera hem o delija nane duj odbime stvarija, nane. I vera, adava i jekh koreno. A o delija plod oto adava koreno. Amen ked sadinaja jekh luludi, o koreno čhivaja andre ani phuv, ili adžikar? Onda ked i luludi barjola, amen više o koreno na dikhaja, ili adžikar? O plodovija dikhaja. Ako ma hem tuće ano životi nane plod oti vera, mora te puča amen dali zapravo o koreno postojini. Savršeni primer, Isus Hrist. O Isus na da samo pričinđa oto ljubav, o Isus pokažinđa o ljubav. O Isus na da samo propovedinđa oto milosrđe, o Isus živinđa sa milosrđe. O Isus na pričinđa samo oti žrtva, phralin, phene. O Isus lično đelo ko krsto, dinđa pes radi ma hem tuće. I mle hem tle delija našti te otkupinen amaro greh, ali šaj te pokažinen da amen pripadinaja olese kova otkupinđa amen, phralin, phene. Phralalen hem phenjalen. O Jakov akate na sikaja amen da spasina amen sa o delija. Već da i spasime duša pendžari pe palo delija. Jel automatski ked priminđam e Isuse amenđe ano životi, o lafi e Devlesoro phenela da kroz o Duh e Devlesoro amen injam izbavime za o dan spasenja. Ali i spasime duša pendžari pe prema o delija. Vera bizo delo nane samo nepotpuno, oj muli, sar so vaćerđum. Muli, na postojini. I svako amendar valjani te puča amen: So mle delija vaćerena oti mli vera? Dali mli vera vidljivo ano mle odnosija, phraljenca, phenjenca, ano mle lafija, ano mlo ponašanje? Dali me dovoljno žrtvujnama? I okova so želujnava sarijenđe amenđe, o Devel te obnovini amen kroz jekh dživdi vera koja anela, bijani plodovja. Da bi o manuša dikhena amare šukar delija i te proslavinen amare Dade kova i ko amare nebesija. Ka zamolinav tumen kate ljara amare šere. Devla, dostojno injan te primine svakoja slava, hvala, čast i veličanstvo, Isuse Hriste. Devla, me molinava tu o lafi tlo kova šunđam avdive, Isuse Hriste, te ovel jekh delotvorno lafi, Isuse Hriste. Te ova jekh primer svakone jekhe manušese avrijal ki ulica, Isuse Hriste. Devla, kroz amare delija, Isuse Hriste, te dikhen da tu živinea ano amende, Oče sveti, i da amen pripadinaja tuće, Devla. Devla, molini tut mi duša te pazine amen ano kurko kova i angleder angla amende, Isuse Hriste. Amare čhaven, amare porodicen. Devla, pazin amen ko buča, Isuse Hriste. I neka o milost i ljubav uvek ovel upreder amende kli, Isuse Hriste, molin tut mi duša. Akava molinđum sa Isuseseno anav. Amen. Ka ušta, ka molina amen amari zajedničko molitva, i adale amari služba za avdive završime. Dobrodošla injen aver kurko od 5 sati te proslavina amare dživde Devle. Ka zamolinav e terne phraljen te vazda o stolice i te meka len sa ki jekh strana. Отче наш, кој си на небесима, нека се свети име Твое, нека дојде царство Твое, нека буде воља Твоја, као на небу, така и на земји. Хлеб наш потребен дај нам данас, и опрости нам дугове наше, као што и ние опраштаме должницима своим. И не наведи нас во искушение, већ избави нас од зла. Јер Твое царство, и сила, и слава на век векова. Амен. Aleluja, džila basare.